Manera nos conoce historia di Calypso, su origen ta unda nan ta bin dilanti y nan ta vocifera nan mes durante e mensahenan positivo of tin biaha critico. Pero durante di reglanan di nos festival, nos mensahenan cu nos ta allowed, dus di parti di rules and regulation, ta no ofensivo. Dus ningun cantica mag ta ofensivo na nomber di persona, ni nada asina. Y nos mes, como Stichting Musica, mi ta kere nos ta boga pa trece semper positivismo pasobra cultura di Aruba ta bisa pa su mes. Nos mester fortalece, nos mester duna e calypso aki tambe su forsa y su caminda pa asina durante henter un aña bo por scucha y disfruta di mensahenan di nos calypsonians, sea bo ta hari di dje of bo ta bisa bon bisa. Nos ta hopi orguyoso di por logra tin 5 participante cu a inscribi y pa ta hopi honesto cu bo, ainda tin pregunta, pero nos no por tuma mas. Pasobra nos ta limita na un horario pa cuminsa y cera e festival. Hunto cu ne, nos tambe tin tambe mas o menos un 5 artistanan invita, cu no ta competi, cu tambe trece un clasico local, dus esey significa cu e artista sea cu nos invita, ta trece un clasico di dje mes, of por canta un clasico di un personahe artista di Aruba. Dus esey tambe ta programa tambe durante e festival e anochi. Tin musica den su seno y tambe den analisis cu nos a haci, a dicidi, a tuma un decision cu e festival di su batch nobo aki, Aruba Caiso Monarch 2025, den su prome edicion, Calypso Showdown, ta honra Mighty Talent. Claudius Phillips ta ricibi e honor pa carga e festival aki e anochi di augustus 9. Pa e motibo aki, nos a haci Claudius un bishita di sorpresa durante di su happy hour na bowling. Nos a yega einan hunto cu e team Stichting Musica y nos a presenta na dje den forma di sorpresa pa inform'e cu e ta nos invitado y e ta wordo honra pa e Lifetime Achievement Award aki merecidamente. Y Claudius, it is all dedicated to you. Mi ta invita pueblo di Aruba, fanaticonan di Calypso, bin y asina aporta, bin aplaudi, bin support bo cantante preferi, pasobra nos artistanan aki na Aruba ta haci esfuersonan hopi grandi pa por presenta pa bo tur nan mensahenan di un calypso. Nos ta invita bo pa ta einan hunto cu nos diasabra, dia 9 di augustus, na Culture Café, portanan ta habri 7'or di anochi. Nos tin un pakete super bunita pa 35 florin individualmente y tambe por cumpra un mesa pa ta 10 persona na un mesa y esey ta pa 350 florin. Mi kier pa pasa tambe, pueblo di Aruba, esaki ta un seated event. Dus tur hende tambe ta sinta na mesa e ta duna pa bin bunita bisti, pa cabayeronan tambe, bin luci, bo miho outfit, bin cu pasenshi, alegria y bin disfruta di un anochi cu ta bay yena bo di bisa: "Wow, e tabata bale la pena warda e fecha aki."